Matthew chapter 26, verses 26 to 30. Prohowui phākachizat. Athum phazā mahunglaga Jishuna khamui khuida ningkashiwui seihā sāhailaga khamui chi sharkhaida athumli mida hānga, "Khuilu, shailu, hi iwui asāna." Chiwui thili ana tengkot akha khuida Vareli ningkashi mihailaga athumli mida hānga, "Nathum saikora hiwui eina manglu, khikhalajila hi tuingashitwui iwui asheena. Morei pheomi khavai kachungkhawui vang heishok khamina. Ina nathumli kahāngna, iwui Avāwui wungramli nathumli ngasoda kathara drakhāra mangrumki kaji zimiksho marāranglakha eina tangda ina drakhārong hiwui mamangluimara. Kala athumna masotlaa akha sāchanghailaga Olive phungreili vāhaowa." Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami sāranu. Amen.